De chicos los mandaban al rincón. Incontrolables personas que solo querían hacer reír. Hoy los siguen mandando al rincón. En este caso, el rincón de humor. Bicho tarado. Ahora, en Citas de Radio. Desconectados. Este verano, mucha casa, larguito este verano. Unos pocos días de club, algunos amigos, poca gente por acá. Y calor y lluvia, calor y lluvia. Lluvia, más bien poca, molesta, ni para que crezca el pasto. Calor, mucho, como para no atinar a hacer nada. Y 5. Conmigo somos 5. ¿Y el qué hago? Estoy aburrido, no hay nadie. Y el fatalmente repetido, ¿puedo usar la compu? ¿Puedo usar el iPad? Y ya como mucho, apenas levantados llegaba la pregunta. El panorama era desértico. La tele la eliminé hace meses, no hay. La tecno hace rato dosificada, pero la pregunta constante, ese ¿puedo? Haciéndome ruidito. Y una vez habilitado el corte, era eterno. Ya va, estoy cerrando, 1 minuto. Como muy largo el estoy cerrando, sonaba a 1000 ventanas abiertas o a una nunca cerrada, sospechoso. Y se sumaban esos deditos veloces que al yo pasar con cara de no estoy mirando y efectivamente mirar en qué andaban, aparecía un simple mail del año antepasado. Raro. No lo pensé mucho, pero lo intuía lo que venía. En definitiva, son nativos de Internet. Aprobar y aprender. No hay manual para madres, digan lo que digan. Mi manual es aprender con ellos. Y lo dije. No más tecnología en la semana. Sábado y domingo sí, y con tiempo pautado. Nah, ¿qué vamos a hacer? Eso, ¿qué vamos a hacer? Y llegaron las caminatas, helado, pintura, juegos de mesa, cocina, carpintería, lectura, ventas de lo invendible y shows en la vereda. Y algún vecino que les pasaba un peso, lo más. Aparecían algunos amigos y vamos con las pijamadas. 9 durmiendo en casa, 5 durmiendo en casa. Suspendí algún día de ayuda porque ni entrar iba a poder. ¿Qué llevo, qué traigo, qué compro, que me siento al lado y ayudo? ¿Me estaré convirtiendo en mamá helicóptero? Mejor voy ajustando. Vayan, pidan, equivóquense, convérsenlo para ver cómo solucionan. Un rato para cada uno, con algún otro reclamando que se ensució el pincel y la batidora de otro salpicando chocolate. Despliegue de juguetes e instalaciones varias, revisando el potencial peligro. Pero descubrimos que alguno dibuja como los dioses, que otro con su proyecto tiene una beta fenicia, lo vendió en su cabeza 20 veces antes de terminar, que la ropa de mamá es un buen disfraz aunque no tenga mucha, y que mejor no decir qué es la acuarela en cuestión para no meter la pata. ¡Un caballo! No, mamá, es una ballena franca austral. Hay que estar y gastar. Ingredientes para cocinar, papel, pintura, hilos para pulseras, helados y más. Es más fácil conectarlos y más barato también. Empezando a buscar los cables, pero para atarlos o atarme, y ajustando un poco más. Una película después de comer, La Salvación con Netflix. Después de franquear gustos y edades, se lograba, algo aparecía. Muy recomendable el documental Happy, y muy recomendables las reflexiones que salieron después. Cada uno con su estilo, con sus observaciones. Pero el día se hacía larguito, y el cansancio de mi cabeza dividida en 4 cuartos y algo más empezaba a fallar. Y sí, no pasa nada sin tecnología, pero también es verdad que ellos se comunican así, se informan en sus estilos. Yo también. De hecho, con el título de madre bien ganado, yo alguna trampa hacía. Ellos miraban mi teléfono celular con colmillos y yo sacaba mis galones. Soy la mamá. Con los días, ellos ya no preguntaron tanto por los aparatitos y yo de a poco fui estableciendo turnos otra vez, y a veces ni hizo falta. Hoy ya buscan otras cosas y a veces piden un poco de pantalla, pero seguimos con todas las opciones descubiertas y los batallones en casa ahora que el colegio está en marcha. Yo entendí que es su modo y un tanto su mundo. Está disponible con sus reglas y cronómetros, pero ahora es más compartido y conversado. La casa es una casa que se usa, a todo uso, y se ordena terminar el día. En el mientras se disfruta. A saber, es un caos, y está muy bueno.
Cita de radio. Cita de radio. 4 años de aire fresco. El futuro de la radio. Ahora. Ya me cansé de tu tornillo suelto. Me atraganté el caramelo envuelto. No puedo más con tanto sub y baja. Cerca de ti estoy en desventaja. Ya me aprendí el cuento de memoria. Ya recorrí toda tu trayectoria. No cambiarás, el mal no tiene cura. Me marcho en paz, te dejo con locura. Y no me voy, adiós, me fui, no me importa. Nada me detiene aquí, la vida es corta. En avión, por tren, por mar, por lo que sea. Soy feliz de haber perdido la pelea. Tú te quedas con mi firma en la libreta. Yo me llevo el corazón en la maleta. Ya me saqué la piedra del zapato. Ya me olvidé el nombre de tu gato. Sordo quedé de tanto pataleo. Me marcho en paz, basta de lloriqueo. Y no me voy, adiós, me fui, no me importa. Nada me detiene aquí, la vida es corta. En avión, por tren, por mar, por lo que sea. Soy feliz de haber perdido la pelea. Tú te quedas con mi firma en la libreta. Yo me llevo el corazón en la maleta. Adiós, me voy, no puedo más. Qué bien me irá sin ti. Lo mejor que me ha pasado es despedirme y poder decirte hoy que yo me voy, adiós, me fui, no me importa. Nada me detiene aquí, la vida es corta. En avión, por tren, por mar, por lo que sea. Soy feliz de haber perdido la pelea. Tú te quedas con mi firma en la libreta. Yo me llevo el corazón en la maleta.